Esey ta algo cu tur e Small Island Developing States nan ta lucha cu, esey e brain drain. Nos graduadonan ta gradua kinan, nan ta haya, nan tin miho oportunidad di trabou cu ta gana hopi mas placa, nan tin mas oportunidad pa progreso profesional. Dus eynan nan, y nan tin un debe pa paga. Dus si bo tin cu paga bo debe na euro, e salario na florin no ta yuda bo cu esey. Dus mi ta kere proximo gobierno mester pak aan cu nos mester cuminsa ofrece nos studiantenan cu si nan gradua y nan bolbe Aruba pa un periodo di 5 aña pa traha, cu gobierno lo paga nan studielening. Dus e ora bo ta crea un incentivo pa nan bin back. So ta gobierno, si nan gradua, gobierno ta paga nan studielening de por completo y nos ta spera den 5 aña nee, cu kisas nan namora, nan cuminsa na famia y ora nan tuma un decision, nos kier inverti den enseñansa pa nos tin un bon school. Pero si bo por crea un bon, ja, bida familiar na Aruba, era kisas ta mas atractivo pa nan bin back. Esey ta loke pais manera Singapore ta hasi, nan ta paga studielening di studiantenan cu studia afo, si nan bin back y traha na pais pa 5 aña, y nan ta conta riba cu durante 5 aña nan ta namora, haya yiu, nan ta percura pa tin un bon sistema di enseñansa, cu nan ke keda y crea nan famia eynan. Dus esey ta e, ja, innovacion cu nos mester introduci, mester crea espacio financiero pa nos por yuda studiante y haci mas atractivo pa bin back. Tambe un pais mas progresivo cu mas libertad tambe, compara cu loke nan tin aki tambe ta bay hopi leu. Pero si, y nos mester di nan pa nos por diversifica nos economia, mas talento, mester haci economia funciona miho cu nan tin mas incentivo pa funda un negoshi na Aruba, nan no mester warda 6 luna pa un cuenta di banco pa un negoshi. Tur e red tape ne e mester haci mas atractivo, no solamente pa bin back, pero pa crece den economia arubiano. E affordable si pa Aruba si tur e metanan aki, pero na final un isla chikito y asina hopi presupuesto e pais tin. Pordona tur e debe aki kisas no ta algo facil, pero ta tiki fastioso si, bo ta pensa cu bo pone asfalt cu placa di studiante, no? Si, dus wak, nos tin cu dicidi cu nos prioridadnan ta. Studiantenan bolbiendo ta crea hopi oportunidad y ganancianan economico cu ta hopi grandi. Tin espacio pa baha gasto tambe den gobierno. Y ja, Accion 21 nos tin un sistema, nos kier bin introduci un sistema di reforma fiscal comprensivo, cu ta pasa pa un sistema di territorial di belasting, cu tambe lo crea fondo adicional. Dus mi ta kier crea espacio y sigur ta posibel. Y oportunidad actualmente cu e hobennan no ta mira den nos isla, ta cu Accion 21 ta para naturalmente diversifica e economia, e orange economy tambe, purple economy y asina aki bo ta haya cu bo ta haya mas rubiano profesional tambe na nos isla. Si, y e orange economy particularmente den nos plan di partido 2021-2025 y nos lo trece back, tin un plan pa subsidia artistanan pa yuda develop e parti. Nos como nos a pone 15 artista cu un salario minimo pa crea arte y desaroya esey. Recientemente nos candidato Diego a haal su PhD y a base di awa e water cu WEB ta produci den produci awa, saca magnesium di esey. Dus tin diferente cos cu nos lo trece den nos plan di partido 2025-2029 cu ta crea un pilar na nobo pa nos pais y nos economia. Como profesional, mas speransa si riba su isla. So hopi awo cu mi cu cay papia, nan manera toch wel tiki preocupa, no tin nan mira cu poder di compra e road. Ta fastioso. Ta fastioso, mi ta kier ahusta salario minimo tambe, ta algo cu gobierno proximo mester hasi, mester bin un estudio mes riba e florin. Y ami tin experiencia, dus m'a studia afo, m'a gradua, m'a keda biba afo pa hopi aña y despues m'a bay back, dus nunca perde speransa, dus e oportunidadnan pa Aruba semper ta keda, nos miho dianan ainda ta nos dilanti. Loke nos mester ta gewoon restructura nos economia cu gobierno ta financia su mes y crea mas oportunidad. Hopi bia nos tin un resistencia pa cambio. Nos ta bisa cu nos kier cambio, pero ora tin plan pa cambio, un tiki obhecion y nos ta laga para. Nos mester ta, ja, persevera den restructura nos pais pa tur hende por beneficia di esey.